Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 15 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit. I annan en trwazyenm dimoun ki'n teste pozitiv avek viris korona e swivan sa, tou lekol pe fermen apartir demen. Serten motoris pe konsider konmans en petisyon lo tes ki ganny fer lo karbiran ki lakonpannyen SEPEC pe fourni. Lasosyasyon Loto Lwe pa dakor avek logmantasyon pri lokasyon pour bann kiosk ki zot servi kot erport e zot pe refize aksepte sa desizyon ki SCAA in pran. Departman Lasante in konfirm en nouvo ka COVID-19, sa i enn dan sa de Olandé ki ti'n ganny met an izolasyon kot lopital Anse Royale depi yer. Tes ki'n fer lo zot i konfirmen ki sa zonm in enfekte, i ti'n admet avek problenm respiratwar. I fer trwazyenm ka viris COVID-19 ki konfirmen isi depi yer swar. Lot i de Seselwa ki ti ariv isi Merkredi sa semenn sorti Litali. E sa nouvo ka ansanm avek son partner ki'n osi ganny met an izolasyon ti ariv isi Merkredi lo sa menm avyon ki sa de Seselwa ki ti sorti Litali e ki'n teste pozitiv. E swivan sa nouvo devlopman, Departman Lasante ek Minister Ledikasyon pe konsey tou lekol lo Mahé pour reste fermen pour 3 semenn apartir demen, Lendi le 16 Mars. E i osi annan le trwa lekol prive ki'n osi anonse ki zot pou fermen. E parey nou'n dir, nou pe al pas an direk aprezan avek pour en konferans lapres avek Komisyoner Lasante e osi bann responsab Minister Ledikasyon. Nou annan avek nou Dokter Jude Gédéon ki Komisyoner Lasante Piblik. Dokter Gédéon, ki bann nouvo devlopman konsernan viris COVID-19? Wi, depi nou'n fer sa press conference apremidi, letan nou'n fini, nou tim, bann tim Emergency Operation Center in kontinyen travay, dan sa travay contact tracing ki ti pe ganny fer. Nou'n respond avek enn de bann alert ki nou'n gannyen, enkli enn lo Desroches, kot nou ti deplase pour al get sa dimoun laba, lo en lot zil osi tou. Nou'n osi ti pe run test lo pasyan ki ti'n admit Anse Royale, e sa Dutch, son rezilta i pozitiv. E sa pasyan, sa Olandé, sa Dutch, i ti lo menm avyon ki ti'n vini. I en koensidans ki sa de Seselwa ki ti dan first class devan, i pozitiv, e li i ti dan economic class deryer, i ti annan sentonm, in konmans malad yer swar, i osi in teste pozitiv. Be depi yer swar, letan nou'n war pour dir son bann sentonm ki i ti annan, i ti annan en strong suspicion, nou ti isolate li, e tes in ganny fer. Nou'n osi, letan nou fer bann contact tracing, nou'n ganny bann lalis pasaze e bann detay. Ti annan bann etidyan ki ti lo avyon, ki ti sorti en trip Larisi, e zot ti lo menm flight ki sa pasaze, sa Olandé. So, se pour sa rezon ki i annan sa posibilite zot kapab ganny ekspoze osi. Sa i bann marmay ant 7 an a 11 an. I annan 15 marmay, apre ti annan 11 adilt ki ti akonpanny zot. So, se pour sa, apre ki nou'n diskite, nou'n fer bann assessment, konman en prekosyon adisyonnel, an konsiltasyon avek Minister Ledikasyon, nou'n pran desizyon pour ferm bann lekol apartir demen, bann lekol primer, akoz sa bann zanfan ti sorti dan 11 diferan lekol. So, si ti zis enn de lekol, nou ti a ferm zis sa de trwa, me lefet ki en kantite bann lekol ansanm, e sa bann zanfan i bezwen vini depi le 11, le 12 e 13 zot al lekol, in kapab ganny enteraksyon. Alor, se pour sa rezon, pour bann rezon sirveyans e contact tracing, nou pou ferm lekol pour sa prosen 2 semenn ki pe vini. Minister Ledikasyon i ava anons bann ki mannyer pou marse avek plis detay. Savedir konbyen ka COVID-19 ki'n rikorde ziska prezan? Trwa ka ki'n konfirmen. OK. Ou'n mansyonn osi ki zot in desann lo bann zil, par egzanp Desroches. Eski nou pe koz Seselwa oubyen etranze ki... Etranze, etranze. I bann false alert, pa tou bann ka ki ou ale ki turn out ki en proper case, ki satisfer bann kriter pour izolasyon oubyen pour teste. Ziska ler nou pa'n ganny okenn lezot dimoun ki nou met dan sant karantenn. Sant izolasyon, sa koup, sa de koup, enn ladan son tes ankor pe ganny run, e nou pou konnen petet pli tar dan lannwit oubyen byen demen bomaten, nou a kapab ganny son rezilta li osi. Me selman i an izolasyon. Sa bann dimoun zot stab pour le moman, sa bann pti sentonm, me zot napa montre okenn sentonm kritik. E nou aprann ki Minister Lasante osi zot pe konseye pour aret bann aktivite sportif, bann entertainment kot i rasanble dimoun. Wi. Sa i en mezir adisyonnel, parey nou ti dir apremidi, nou pou update nou advisory, nou apel li Health and Travel Advisory. Nou vwar pour dir letan nou fer analiz bann sa outbreak, Lespanny i annan akselerasyon lakantite ka, e zot in al dan lockdown. E se pour sa rezon ki zot in ganny met lo lalis pei ki napa drwa vwayaze. E dimoun ki antre, Seselwa ki antre, sorti laba, i pou al dan karantenn otomatikman. E si i annan en dimoun ki'n pas laba pandan dernyen 14 zour, i ariv Sesel, i pou ganny fer retournen deswit. Nou osi pe fer bann lanons pour aret bann gathering oubyen bann rankont bann lafoul, bann match sportif, sinema, diskotek, bann landrwa ki asanble en kantite dimoun, en kantite letan dan en landrwa, swa ouver oubyen fermen, selman i annan dimoun an kontak pros. Sa stratezi i apel social distancing. Kot letan ou pe fer, ou pe esey anpes transmisyon, ou pe minimiz transmisyon en maladi potansyel, ou konmans sa social distancing a moman ki ou krwar i kapab annan dimoun ki pe sirkile dan popilasyon, petet pa pe manifeste sentonm. E i annan sa posibilite ki kapab, sa bann dimoun ki'n vini, in kapab annan serten degre exposure. So, sa dimoun ki letan i malad, nou pa ti a kontan en dimoun ki'n al frekant en gran lafoul, ki apre bezwen fer en kantite contact tracing, en kantite potansyel pour enfekte lezot. Se pour sa rezon ki nou pe pran desizyon la pour aret sa bann rasanbleman gran group e pour ferm lekol pour sa 2 semenn ki vini. E petet atraver contact tracing, eski zot in reisi petet ariv kot lamazorite dimoun ki zot ti anvi ganny kontak avek? Wi, nou'n kategoriz sa bann diferan kontak. Dapre standar ki IATA, WHO, CDC i donnen, ordinerman sa bann dimoun ki dan sa avyon, ou swiv de sit devan, de sit akote, de sit deryer. E sa bann dimoun i, nou apel sa bann hot zone. E sa bann dimoun i fini ganny fer swivi, fini fer kontak avek zot. Apre, i annan bann ki pli lwen, sa bann lower risk clients, bann lower risk zone. Sa bann, lamazorite in fini ganny kontakte, i annan enn de ki ankor pe ganny fer la, ki petet zot pa war zot, nou pe kontinyen fer sa swivi. Me selman lamazorite in fini ganny kontakte. Pour bann zanfan lekol, tou in fini ganny kontakte, nou'n fini ganny eksplike ki pou fer, ki bann prosedir. La nou pe formelman prezan fer sa lanons e Minister Ledikasyon a donn plis leksplikasyon ki mannyer sa demars pou marse. E dernyen pti kestyon pour ou, nou aprann petet ki sa touris Olande i ti dan lotel Praslin. Nou pa konnen si vre, petet, eski si vre i ti Praslin, annan okenn mezir ki zot pe pran konsernan Praslin? Non, parski ti dan lotel Mahé. E nou'n fini fer contact tracing dan lotel kot i ti ete Mahé. Ozordi swar nou annan osi avek nou Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond. Dokter de Commarmond, nou aprann ki Minister Ledikasyon in pran desizyon pour ferm bann lekol, petet depi nivo lakres, primer, segonder, akoz zis sa bann nivo? Bon, baze lo leksplikasyon ki Dokter Gedeon in donnen, bann zanfan ki ti enplike dan sa voyaz ki nou pe koze, zot sorti dan bann lekol primer, segonder, apre ti annan enn kot letid avanse kot SALS. E lefe ki sa bann zanfan zot in kapab sirkile parmi zot, alors i pli an sekirite si nou kapab elwany zot, sorry, si zot kapab elwany zot lekor, reste fermen pour omwen sa 2 semenn pour nou evite ki i annan propaze. Nou pe lans en lapel osi avek bann etidyan. Letan in dir zot reste kot lakour, nou ekspekte zot reste kot lakour, e sa pou evit sirkilasyon kot met zot prop lekor an risk e met lezot dimoun osi a risk. Alors nou ekspekte zot reste kot lakour. E sa i aplik pour bann ansenyan tou, ki zot osi zot pou reste kot lakour. Nou konnen sa mezir pa pe aplik pour daycare, me petet i annan sa bann zanfan osi ki kapab annan pti frer, pti ser dan daycare. Dan bann lenstans kot zot annan pti frer, pti ser dan daycare, nou ekspekte ki sa bann pti ser, pti frer, zot osi zot reste kot lakour. Me lefe ki, parey nou'n dir lakres, laplipar lakres i atase avek zot lekol primer, se sa ki nou'n dir lakres osi. Me par kont bann daycare, zot elwanye, zot en pti pe alekar, sanmenm sa nou pa pe tous zot. E sa osi, i pa tous bann sant profesyonnel. Bann sant profesyonnel, zot pou reste ouver. E bann lekol Praslin, La Digue osi, lefe ki zot ti napa etidyan ki ti lo sa avyon, nou osi nou pa pe fermen kot zot. Nou a dir zot mersi bokou, e prezan nou ava retourn, ti annan keksoz zot ti anvi azoute, Dokter? Wi, nou ti pran, parey zot tande, International School endepandaman ti'n pran desizyon lo bann lezot konsiderasyon. Me nou bann manm nou tim ti pran kontak lezot lekol prive, Independent School, e lezot, e lekol fransez. E menm avan ki nou kapab anonse Independent School, in fini anvoy lanons ki zot agree pour ferm Independent School as well. Ok, nou ava dir zot mersi pour sa interview. Aprezan nou ava retourn studio Hermitage. Mersi. Mersi. Bonne soirée. Mersi. Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki konman parti zot plan bann pasyan e osi servis dan lopital Lafanmir Perseverance, i ekspekte bouze, zot pou gard sa lopital konman en landrwa ki pou ganny servi konman en lot sant izolasyon si zanmen sa sant Anse Royale i plen. E sa lazans in osi anons en nouvo fasilite triyaz deza kot lopital Sesel, kot larantre casualty, striktir fasilite in fini fer. E nou pou retourn lo sa reportaz oparavan, kot nou'n dir ki Minister Lasante ti rankontre avek bann manm lapres ozordi. Tou sa bann sant lasante i pou annan en fasilite zis avan ou antre dan sa fasilite oubyen sant lasante. Menm i pou apply la casualty osi. Dan SOPD, pou al fer X-ray, partou i pou annan sa bann fasilite. Ki bor nou pou annan triyaz. Letan ou pou antre, i pou annan en staff ki pou pran ou lenformasyon. E akoz nou pe fer li, nou pe fer li, fer sir ki tou dimoun ki pou antre, akoz i pou annan zis en larantre, e sa larantre ou bezwen antre tou sa fasilite. Sa fasilite pou annan ki pran en pe pli solid an dibwa oubyen bann lezot materyo, apre pou annan bann latant. Ou pou antre ladan, en staff pou screen ou, pou fer triyaz, apre pou deside si ou pou kontinyen antre dan sa fasilite lasante. E laplipar letan, wi, ou pou antre, me nou ki nou pe esey fer, nou pe esey fer fason ki bann dimoun ki annan lafyev, ki annan history of travel, oubyen ki annan lezot bann kriter ki pou permet nou investigate en pti pe plis, nou pou met sa endividyel akote, nou demann plis kestyon. E menm parler, i pou annan ka ki nou bezwen fer tes. Mon pe anonse ki sa pou konmans, sa mezir pou konmans, nou konmans lans li. Pou annan bann fasilite nou konmans demen, e pou annan dan sa de, trwa zour ki pe vini. Nou demann zot korperasyon akoz ou pe antre zis dan larantre, i pou en pe pli dousman, nou pe fer tou nou mye pour nou kapab fer sa, fer li konfortab pour zot. Me zis realize ki sa i enportan pour tou manm piblik e i enportan pour staff osi. Akoz nou le tou dimoun ki dan sa sant, sa fasilite i safe. E parey Dokter Louange in dir, sa bann fasilite pou annan kot sant lasante La Rivière Anglaise e Beau Vallon, e sa i ekspekte fer pli tar demen. E swivan lanons ki annan dimoun ki'n teste pozitiv avek COVID-19 Sesel, i paret ki sa lanons in kree en pe panik parmi popilasyon. Bann laboutik en pe partou in rikord en logmantasyon dan lakantite dimoun ki'n vin aste konmisyon e en gran kantite dimoun in osi al farmasi pour rod e stok latizann. E sa malgre demann par lotorite pour ki dimoun i reste kalm e azir dan en fason rasyonnel. Sa i en pe sitiasyon kot Bois de Rose Shopping Complex ver 10h15 bomaten. Car park ti tre ankonbre e ti ankor annan dimoun ki ti pe rantre. I en fe ki annan bokou plis dimoun ki'n vin fer komisyon dan Hypermarket STC ozordi. Laplipar kliyan ti avek bann gro sak ou trolley ranpli avek sirtou komodite esansyel. Mon war Seselwa pe tro panik. Mon krwar le 31 Desanm nou pe gete, en, depi yer, hypermarket i plen, dimoun pe aste komisyon par kantite. Pour en dat parey ozordi, nou pa pe ekspekte hypermarket sitan plen sa kantite, be selman zot fason, I mean, nou fason prepare, konman Seselwa, nou vini, nou aste tou keksoz, nou met la, si an ka keksoz i deroule. I pa mon komisyon labitid, me selman mon anvi boost li en pti pe, ki vreman, ki ou pa konnen ki ou pe ekspekte. Nou tant pour boost li en pe pour nou pa demen pour li dir ki, ala, nou napa nanryen, nou pou kapab tenir, kekfwa nou a tenir ziska ler nou ava clear. Sekreter prensipal pour Departman Zesyon Risk ek Dezas, Msye Paul Labaleine, i dir ki pa neseser pour dimoun panik e aste an gran kantite. I dir ki enportan ki dimoun i azir dan en fason rasyonnel. Pa war akoz nou bezwen fer sa bann zafer, nou konpran? OK, e, OK, i kapab ariv en sitiasyon kot i annan pti retar dan bann sa, me selman nou pa war, par egzanp, si ou pe aste tro bokou, finalman, i pou gat kot ou, i pou gat kot zot, apre zot pa pou kapab servi zot pour zete. So, annan en kontrol. Sa ki enportan, se ekout sa ki lotorite pe dir. Bann farmasi osi in rikord gran logmantasyon dan lakantite kliyan ozordi. Dofe Farmasi, brans ki trouve Bois de Rose Shopping Complex e osi sa enn Beau Vallon, in vwar e konsey en gran nonm kliyan ki'n vin aste latizann an gran kantite pour zot stoke. Depi bomaten nou en pti pe bizi, pa dir en pti pe, me vreman bizi akoz depi ler nou fer lanons depi yer osi par Dokter Gedeon. Dimoun nou kapab dir in vin pli bokou, pour en Dimans, i plis ki nou ti pe ekspekte. E parey ou kapab war en bon pe keksoz nou out of stock, parey vitamin C, hand sanitizer, enn de bann pti keksoz koumsa. I sort of ou kapab dir parey en panik, konmsi dan pei ki tou dimoun pe rush pour aste bann, pour stock up zot bann medikaman normalman parey ki konsern Panadol, pour cold and flu, bann keksoz koumsa. La in diminye en pti pe, me vreman bomaten, ti vreman, vreman bizi e hectic an kantite. Lekip ti osi pas kot diferan legliz bomaten e i paret ki sitiasyon ti normal, kantite dimoun ti parey labitid. Bann dimoun i vini konm tou sak Dimans 7 er, il y a eu beaucoup de monde. Ce que nou dir zot, nou egzort zot par rapport au message de Docteur Gedeon hier à la télévision, nou dir zot devan sitiasyon difisil, il faut pas que nou fer panik. Se panik, la crainte, la peur ki pe touy bann dimoun. C'est vrai, il y en a de dimoun ki pozitif. Donk zot ekoute ce que ministère de la Santé pe dir e ce que bann autorité de la santé pe dir. Nou la avek lafwa, nou pou krent laper e ki bann dimoun i viv konm avan. Selman ke zot swiv bann konsey de ministère de la Santé. E lo kote donn lape, koman zot in donn lape bomaten? Ah wi, lape konm Monseigneur i dir nou, Monseigneur Denis Vieux, nou pe donn namaste. Setadir, konm nou fer konm bann Japonais, bann Sinwa e bann Endyen, namaste, setadir ke Bondye ki dan ou leker i avek ou. Se sa nou pe donnen. Me i annan pa transmisyon avek lanmen akoz nou pe swiv sa ke minister de la Sante pe dir nou. Par kont, i sanble ki annan mwens dimoun lo bann lans ozordi apremidi. Dan rezyon Nor, par egzanp, in plizoumwen bann etranze ki ti lo lans e Seselwa in rafale. Beau Vallon napa dimoun ozordi, Beau Vallon ozordi vreman tris. Meg, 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 meg. Akoz ou krwar sa? Akoz sa viris, mon krwar, non? Sa coronavirus. Sa menm sa ki fer bann la pa desann. Tou dimoun i per. Ou pa konnen Seselwa i per ou. Ou pa konnen Seselwa i per sa viris, personn pa le desann. Bon, ou war mwan dan lafoul dimoun la, ou war mwan dan lafoul. La mon ti pou asiz la, mon pa bezwen parle. Al bor lanmer, mon tousel. Pa zanmen in koumsa, mon konnen egzakteman ki mannyer i kapab arive, akoz Seselwa nou pe per avek sa ki'n pase lo medya, ki ariv koumsa. Me selman, avek lagras Bondye, tou keksoz pou tonm normal. Nou pa zanmen per, biznes i toultan pe marse. E zis annou met nou moral anler, ki tou keksoz, nou bann pti fri lokal, nou manz sa ki lokal. E STC pe reasir piblik ki i annan ase stok manze esansyel. I dir ki dan stok i annan bann provizyon esansyel pour omwen 3 mwan. I osi dir ki STC in met an plas son plan dirzans pour ogmant ankor son stok bann komodite esansyel pour minimiz risk ki annan mank sa bann komodite dan laboutik. E fas a sa sitiasyon viris korona, DRDM pe rankontre diferan biznes dan sekter tourizm ki pe ganny afekte avek sa sitiasyon. Departman Lasante pe travay konzwentman avek Departman Zesyon Risk ek Dezas, DRDM, pour plan dirzans kont sa viris. E se la kot en sant kontrol dirzans lasante in vin an fors. Normalman, ler nou koumsa, nou, nou responsab pour mobiliz resours gouvernman. Tou bann resours non-health. E mannyer sitiasyon i ete, ou pou bezwen kantite resours, par egzanp, e osi nou pou fer bann legzersis apropriye ki require, nou pe donn bann training apropriye, e osi nou, as it is la, nou mobiliz tou resours gouvernman standby. OK? E zisteman, nou annan, demen bomaten, nou annan en lot sesyon avek en group dimoun, bann ki provide support, e nou annan plizyer sesyon. E en travay enportan ki nou pe fer la, se business continuity plan. Nou deza annan li, prezan nou pe travay avek tou bann partner, par egzanp, depi airport, bann servis esansyel ki nou pe mete pour pei kapab kontinyen. Par egzanp, dokter in dir, nou pa kapab zis lock down pei just like that. OK? I ti, nou tro pti, nou sa. Me si zanmen i annan en sitiasyon ki nou bezwen minimize mouvman or fer serten keksoz, be bann servis esansyel i bezwen kontinyen. E nou, nou bezwen, lapolis i bezwen kontinyen, SPDF i bezwen kontinyen, nou menm nou bezwen kontinyen, me nou bezwen annan en plan ki mannyer nou pou kontinyen annan sa kontinite e gouvernman i kontinyen fonksyonnen. E nou bezwen en plan recovery osi, ki mannyer nou pou fer. E se sa nou louvraz ki nou pe fer. E dan sa bann semenn ki pe vini, zot pou vwar pour dir tou sa bann zafer i deza an plas, me bann lazans ki pou ladan, si ou le, zot pou ganny zot lenformasyon, ki mannyer zot pou ete, e sa nou kapab pibliye apre. Apre, i annan travay ki nou pe fer, si ou le, pour fer sir ki nou sistenm kominikasyon i reste entak. OK? Par egzanp, nou pe dir kominikasyon, nou kapab servi telefonn, me selman i enportan ki sa osi i mars byen. Departman Lasante in dir ki dapre bann lenformasyon lo sa viris, laplipar dimoun zot ka pa sever. E si zanmen i annan bann ka ki sever isi, Departman Lasante in dir ki sant izolasyon Anse Royale i annan de vantilater, e Departman Lasante i osi dir ki zot annan sis lezot an ka ki sa de pa ase. E si neseser, zot pou fer provizyon pour rod plis. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in eksprim son solidarite e sipor pour bann profesyonnel lasante e ki pe diriz travay pour anpese ki sa viris korona i propaz plis dan pei. LDS pe ankouraz tou dimoun pour zwenn ansanm pour fer fas avek sa defi. Dan en kominike, dirizan sa parti, Roger Mancienne, i dir ki sa i en sitiasyon lasante dirzans e zot konpran lanpler bann risk ki anmennen e mezir ki bezwen ganny pran. Msye Mancienne i dir ki sa i en moman difisil pour pei e ki nou pou kapab fer fas avek sa sitiasyon selman si nou tou nou met zefor ansanm anba gidans bann profesyonnel lasante, ki bann ki pli byen ekipe pour fer bann bon zizman e desizyon lo bann aksyon ki devret ganny pran. LDS in eksprim son sipor anver sa bann dimoun ki zot travay i met zot a risk, sirtou bann travayer lasante, imigrasyon, travayer kot airport e lezot servis kot zot an kontak avek piblik. LDS in osi eksprim son senpati avek bann dimoun ki'n teste pozitiv e bann ki pe ganny sirveye pour sa viris e swete ki zot a reganny zot lasante vitman. E lo son kote, parti One Seychelles in felisit Departman Lasante pour son bann zefor ki i dir souvan pa pe ganny apresye fas a sa sitiasyon difisil. Dirizan sa parti, Alain St Ange, in dir dan en kominike ki zot santi kantmenm ki pei i kapab fer plis pour sovgard son pep. One Seychelles pe fer en lapel irzan pour en dyalog ouver avek Sef Deta, dirizan bann lezot parti politik e lotorite konsernen pour ansanm adres bann risk ki sa viris i anmennen e desid lo bann mezir prevansyon ki i dir ava asire ki okenn nouvo ka lenfeksyon pa rantre dan pei. Msye St Ange i dir ki zot a osi mezir ki devret ganny pran pour redwir lenpak ki kominote biznes ki depan lo lendistri touris pe fer fas avek. E konsernan sa viris korona, Michaela Ernesta, ki ti pe etidye Wuhan, Lasin, ler lepidemi viris korona ti deklare, in rakonte ki mannyer i ti viv sa bann moman e kwa ki ti pase kot liniversite kot i ti pe etidye. Letan ki sa bann zafer ti'n sanze en sel kou, ki ou ti santi sa presyon, sa tansyon ki i annan sa bann sitiasyon pe arive, nou ti dan vakans, nou ti fek ganny vakans, fek fini bann legzanmen, fek ganny vakans. So, nou ti zis la kot lekol, pe anmize, pe koze ek zanmi. Be zis en sel kou, lekol i fer meeting, i dir zot vreman per, i annan sa sitiasyon vin pli grav, i annan en posibilite ki pe al fermen, e zot en pe per pour bann manrmay ki pe rantre sorti vakans pour tourn kot lekol. Zot ti pe al met en scanner, e enn de keksoz zot in konmans dan en sitiasyon koumsa ki personn pa'n prepare, zot in sey zot mye, espesyalman ki plis manrmay ki la, ki staff, pour zot aranze. So, ou'n war pour dir nou bezwen, ok, keksoz pe vin pli grav. That's when everything in sanze. Nou'n zis la dan lasanm, konmans rod mask, konmans aste keksoz. Selman plis ler in fermen, de trwa zour apre zot in fermen lavil. Ou'n zis degaze pour al aste bann keksoz, bann komisyon met la, be manze tousala in monte. Keksoz ki ou ti pe aste ou 14, in ariv 40. Farmasi ti'n fini, tou keksoz, i ti vreman difisil. Ou'n zis pran kantite ki ou kapab, ou'n met la, zis pour ou kapab, like, tenir ou pour de trwa semenn at least. But personn pa prepar ou pour bann keksoz koumsa. E dan lanvironnman li menm li, ou'n war pour dir in sanze. Manrmay i per, zot pa le ouver laport, zot pa le koze, sakenn i pase drwat, zot vreman per. So, la ki ou konnen konmsi la ki la i serye, ou annan sa lafreyer, selman ou pa kapab met li dan ou lespri, akoz si ou pe mazin zis sa, ou pa pou fer nanryen. Ou pa pou le leve, ou pou zis tonm dan depresyon. So, I just put it at the back of my mind, mon zis, ok, mon bezwen zis pran li en zour, en zour, fer sa ki mon kapab fer, apre nou a gete. Selman nou ti pe lyez ek Sesel toudilon. Mon manman la pour mwan. So, apre, bann dimoun osi ki pe anvoy bann mesaz pour ed nou during those time, like, in vreman apresye, in ed bokou. I annan serten motoris ki pe konsider konmans en petisyon lo tes ki ganny fer lo karbiran ki lakonpannyen SEPEC pe fourni. Zot dir ki karbiran ki zot pe gannyen kot plizyer diferan stasyon petrol dan pei i kontaminen avek delo. Lo son kote, SEPEC i dir ki karbiran ki zot pe fourni i prop e i zwenn standar enternasyonal. Neric Albert, en zabitan Perseverance, i pas plis son letan e depans plis larzan anba bonnet son loto konmela, e sa i pe blanm lo karbiran ki sal. I dir ki serten pyes dan son loto in bezwen sanze e i annan ki in menm bezwen ouver pour netwaye ladan. Mon'n sanz labouzi lo nef ladan, ok. Sa i mon difil labouzi nef ki mon'n aste. Sa i de actuator nef ki mon'n sanze lo la, ok, akoz sa problenm fuel ki mon ti pe gannyen. Alright. E sa bout ki la, mon ti bezwen tir tou keksoz, la, mon netway ladan. De lezot motoris in dir nou lekip ki zot in deza ganny menm problenm, difikilte pour start zot transpor dan bomaten, e transpor pe aret avek zot letan zot pe dray, e zot dir sa i akoz i annan delo dan karbiran ki zot met dan zot transpor. Mon'n sanz mon fuel filter dan tank, e ler mon ti sa vye fuel filter ki ti dan tank avan, ler nou ti pe gete ek mekanisyen, ti annan some particles of water in the fuel. Propriyeter sa enn transpor, li, i fek aste son transpor 3 mwan pase e in bezwen ranplas serten pyes ki ti annan karbonn lo la, ki son marsan i dir i endike ki karbiran ki in met ladan i kontaminen avek delo. Neric, li, in aste son karbiran kot stasyon petrol Perseverance, me problenm avek karbiran pe ganny raporte atraver pei. En mekanisyen ki pa'n oule ganny filmen in dir ki pandan sa dernyen 3 semenn, in vwar pros 20 transpor avek menm problenm delo dan karbiran. Responsab stasyon petrol Perseverance e lezot stasyon Beau Vallon e Grand Anse Mahé in refize donn interview. Me dan en deklarasyon, lakonpannyen SEYPEC in dir ki i kapab konfirmen ki napa okenn delo dan karbiran kot bann stasyon petrol atraver pei e ki operater sa bann stasyon i verifye bann tenk tou le bomaten pour vwar si i annan delo e sa bann verifikasyon i ganny rikorde. En deklarasyon ki Neric i dir i difisil pour krwar, vi ki bokou dimoun pe ganny sa menm problenm. Mon krwar pa si SEYPEC pe teste sa fuel actually, akoz nou napa en endikasyon kote sa fuel pe teste, nou napa en sertifika kote sa fuel pe teste osi, konpran mwan? E zis pe, mon krwar zot pe zis pran sa fuel, anmenn Sesel, met dan tenk, apre zot vann konsomater. Zis pour note ki SEYPEC toulezour i vann 90,000 lit karbiran avek motoris kot 10 stasyon petrol. Neric i dir ki i pe konsider konmans en petisyon ansanm avek lezot motoris ki pou demande ki karbiran i ganny teste par en parti endepandan. Lasosyasyon Loto Lwe in eksprim zot mekontantman apre ki zot in resevwar en let sorti kot Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ki'n enform zot ki pri rent pour bann kiosk pe al ogmante apartir le 1er Zen, sorti 2500 roupi pour vin 3250 roupi avek 15% taks lo la. E lo son kote, SCAA i dir ki sa bann logmantasyon i form parti revi ki zot fer dan zot tarif tou le 3 an, e sa i osi pran an kont depans bann lenvestisman ki zot in fer, sirtou kot car park. Kot Erport Enternasyonal Pointe Larue, i annan 17 operater loto ki ofer servis ek kliyan. Ladan, 15 operater i manm Lasosyasyon Loto Lwe. Le 18 Fevriye sa lannen, Lotorite Lavyasyon Sivil, SCAA, ti enform Lasosyasyon Loto Lwe atraver en let ki zot pe al ogmant pri ki zot lwe kiosk e zot pe osi entrodwir en tarif pour bann biznes lwe loto pey parking. Dapre sa let, dernyen revizyon pri lwe kiosk ti an 2015 e ziska prezan, pri i 2500 roupi par mwan. SCAA pou enplimant en logmantasyon 30% dan pri rent e sa pou pran lefe le 1er Zen. Sa nouvo tarif pou tonm 3250 roupi par mwan avek son 15% VAT lo la. Dan en miting ki Lasosyasyon Loto Lwe ti fer avek son bann manm, zot in eksprim zot mekontantman lo sa size. Sis lot sa car hire dan gran parking laba ki annan en pe sekirite. La dernyen kou, zot in deside tir nou, met nou dan en pti parking laba ki napa sekirite, e bokou bann manm, zot vit pe ganny kraze avek bann dimoun ki koup zerb, i annan bann issues ki pase. E la zot pe dir nou, fodre nou peye. Right? San asize e diskit ek nou. Lo erport, nou pa mind peye nou. Parey mon fek dir taler. Si i les nou park trwa loto free dan sa parking isi, OK? Apre, kot parking peyant, nou a peye parey ler ou antre Eden, ou a pey 10, 15, 20, 30 roupi, ou anmenn ou loto, apre ou sorti, ou pey sa ki fodre peye. Me sa zafer pour kit trwa loto, 1000 roupi sak loto par mwan, non, pa bon. Pa bon. Sa nide i fo sa. Dernyen fwa nou ti annan en meeting avek SCAA, nou ti al avek chairman. Vre zot ti dir nou zot pou fer monte pri. Selman zot pa ti dir nou konbyen zot pou fer monte. Zot ti dir nou zot pou aranz sa desk, zot pou fer li normal, zoli, byen. Be la nou ganny zis en let, zis i dir nou pe mont tan, zot pa ni konsilte ek nou. Premyerman, pour marse, ale vini, sa i en pe lwen akoz sa parking in avans lot kote, laba deryer. Sirtou ler i annan eta lapli. OK? Me selman pli gro problenm i la devan kot i delivre loto la. Sak fwa pour vin anmenn loto pour delivre kliyan, toultan i plen. Toultan i bloke, i annan loto ki park la, i annan bann sekirite ki la, kan mon sey koz ek zot, dir sa bann dimoun deblok en pe sa bann parking, tir zot loto met laba. Sa bann dimoun, i annan menm ki'n dir mwan pour dir, be la, bann car hire ki annan drwa park la, ki pa sipoze koumsa, i sipoze delivre. Pa sipoze park, park ou park dan parking, fer ou kontra, pran ou kliyan, met la devan, pas ou loto, delivre la. La i annan en gro problenm la devan la. Kantite. Me eski ou war i zistifye, i annan 17 operators la, e an menm tan i annan operators ki deor, ki napa desk la? Eski ou krwar sa se senk slot i ase pour donn Non, mon krwar i pe tro pti, tro pti gin. I pa ase. I pa ase, par kantite operators, kantite dimoun ki delivre loto airport, i pa ase. Definitivman i pa ase. Nou zot pou fer pay parking. Pay parking pour tou dimoun. Pour tou dimoun pay parking. Alor, zot, mon ti ekspekte pour zot ava annan en laranzman avek nou, pour dir nou, be gete. Be la, la ki ou pou donn nou, e konbyen pou arive, nou ava diskite. Be i pa koumsa. Sa let sorti kot SCAA i osi fer referans avek lentrodiksyon parking peye. Lo car park kot airport, i annan 51 plas dezinyen pour bann operater ki lwe loto. Sak operater ki annan kiosk kot airport i annan akse avek trwa parking, ki kout 1000 roupi sakenn. Setadir sak operater pou bezwen pey 3000 roupi par mwan. E sa nouvo fre li, i pou pran lefe mwan prosen. Be ler ou pe get sa desk, sa pri ki nou peye 34 000 roupi la. Sa desk la, parey nou de Djadel, nou dan menm desk. Ler Roland i la, mon bezwen sorti, parey City fek dir, ler mwan mon la, Roland i bezwen sorti. Akoz nou pa kapab travay ansanm. Anyway, pa toultan mon la. Mon annan salesman ki travay pour mwan. Me selman i sitan sere pour sa pti larzan ki nou deza pe peye la. Ki mannyer pti larzan ki nou deza pe peye la pou al fer mont ankor 30 poursan? I pa zistifye. Ou pe konpran ou? Dir nou peye. Mon pa war li normal sa. Premyerman, zot pa'n aranz sa bann desk, desk i ankor parey ti ete depi avan, i enkonfortab, de dimoun pa kapab ni pase dan sa desk, parey mon koleg Jackie pe dir, be pa koumsa ki dimoun i travay. Si zot le nou kopere, zot devret vin devan, dir nou, kriy nou, koz ek nou, dir nou pe fer monte rent, annou negosye, annou gete akoz zot pe fer li monte, e nou a tonm lo en bon konprenezon, pa zis vini donn nou en keksoz pour peye la dan nou figir. Swivan sa, SCAA in donn son reaksyon lo bann konsern ki'n leve. Direkter komersyal kot SCAA i dir ki zot fer konsiltasyon avek tou operater de fwa par lannen lo bann size proze ki zot annan. Lannen pase, nou ti zwenn avek car hire an Avril. E bann lannen avan osi, nou'n konmans koz ek zot lo size parking. Akoz in vin tou en mezir par faz ki nou'n enplimante. E lannen pase an Avril, nou'n repete. E nou ti annan plan pour nou zwenn avek zot an Desanm, le 30 Desanm. E zot ti'n osi demande pour zwenn avek nou le 30 Desanm. E malerezman, zot pa ti turn up pour sa meeting ki ti pou donn nou en loportinite pour nou eksplik zot en pe plis lo sa bann mezir ki nou'n kominike le 18 Fevriye. Sa revi dan fee pour kiosk i annan pour fer avek nou bann review, parski tou le 3 an nou fer en review. E i annan pour fer avek market rate, byensir, bann rental dan pei, e airport, nou annan en kantite demann pour lespas. E nou kontinyelman annan en pe difikilte pour nou keep up avek supply lespas pour bann biznes. Manmzel Marengo i dir ki bann lenvestisman dan bann fasilite e sistenm sekirite otour airport pou benefisye osi bann biznes lwe loto, e se pour sa ki zot pe fer pey parking. Pri pour parking, byensir, i baze lo serten letid ki SCAA in fer, ki pran kont tou bann kou ki asosye avek bann fasilite ki nou bezwen met an plas pour bann operater oubyen bann service provider ki fer biznes airport. Nou'n envesti apepre 900 000 roupi dan fasilite parking an 2019, ki fer ki zot annan plis ki 50 e kek parking slots. E sa i ed nou adres enn bann pli problenm mazer ki nou bann kliyan i fer fas avek ler zot vin airport, ki parking i limite. E nou SCAA, nou deside pour nou pran sa mezir pour nou fer sir ki nou bann car hire ki annan loperasyon airport e ki annan kiosk avek nou, ki baze lo en kontra avek nou, byensir, ki zot annan sa fasilite pour zot met zot parking. E byensir, nou osi bezwen met mezir sekirite ki'n fer nou rod servis en sekirite prive. E pour sa osi, kout nou en kantite larzan, e apepre plis ki 200,000 roupi par mwan, ki nou bezwen pour nou fer sir nou soutenab, nou nabou rekouver sa kou. E se sa ki sa revi in vin an plas. SCAA, li, i dir ki depi ki zot ti anvoy sa let le 18 Fevriye, zot pa'n ganny repons sorti kot lasosyasyon. E zot ankor pe espere. E tyermenn lasosyasyon lwe loto, i dir ki zot pou ekrir en let SCAA pour fer konnen zot pozisyon lo sa logmantasyon dan pri rent. Bann fermye Val d'Andorre in ganny sans pour konn plis lo bann servis ki fon pansyon i ofer, ki zot kapab benefisye avek en bon retret. En rankont in fer avek sa group travayer la ki annan plis ki 75 poursan ki bann fermye ki'n desot 50 an. Sa kanpanny Protecting You i anliny avek sa ki ISA, International Security Association, ti lanse pour son bann manm, avek bi kouver plizyer group dimoun anba diferan aktivite ki annan lenportans. E fon pansyon anba son slogan Protecting You ti konmans avek bann peser lannen pase. E la zot in agrandi pour vin avek bann fermye. Dan rankont ki ti fer, bann fermye Val d'Andorre in konn en pe plis lo bann servis ki fon pansyon i ofer pour zot kapab benefisye letan zot pran zot retret. Darrell Bristol, ki responsab kominikasyon, in eksplike akoz swazir bann fermye a sa moman. Boner sa lannen, nou ti remarke ki Lazans Lagrikiltir ti fer sorti en lenformasyon ki montre ki 75 poursan nou bann fermye Sesel i par lao 50 an. So, ki nou pe prevwar la, se ankor dan lespas 10 an, nou pou war bann dimoun ki'n travay dir, ki'n travay for tou sa lannen, zot pa pe fer okenn kontribisyon pension fund. Zot pou war avek sa posibilite ki zot pa pou retire avek en pansyon. E sa kanpanny, nou'n pran li pour nou sey adres sa sitiasyon. Parmi sa plizyer fermye, i annan serten ki'n deza antre dan sa demars an preparasyon pour zot retret. Me pour Joseph Dodin, ki en fermye pour en bon pe letan, in dir ki i pou anrezistre. Mwan, mon kontan, mon vin ekout zot konmsi, pour zot eklersi nou, akoz toultan nou tann dir, be nou pa konnen. Be la parey zot in vini, zot in eksplik nou lo trwa kalite size. Be prezan nou bezwen met zefor pour nou kapab get enn ladan, swazir enn ladan ki nou ti a kontan pour nou kapab kontribye, akoz si nou kontribye demen, i a bon pour nou. Bann fermye in ganny ankouraze pour al lo sa sistenm mandatwar pour kapab garanti zot pansyon. E nou retourn lo sa size viris korona isi lokalman. I annan Departman Lasante e Minister Ledikasyon ki'n eksplike ki mannyer serten mezir ki zot in pran i afekte paran ki zot zanfan pa pe al lekol e osi paran ki zot zanfan ti lo sa vol Emirates. Sa bann paran, i pa ganny konsidere konman bann kontak en ka, akoz sa bann zanfan i pa bann ka zot. Zot zis bann kontak, bann first line contact avek en ka. Prezan, letan zot ganny dir pour reste dan lakour, an izolasyon oubyen an karantenn, sa bann paran, zot kapab al zot aktivite normal si zot le. Me a nenport ki moman zot zanfan i konmans devlop sentonm, zot pou antre dan staz kontak, zot vin en kontak zot osi. Nou pe swete ki napa okenn bann zanfan ki devlop sentonm pandan sa dernyen prosen 14 zour ki vini, me si i arive, then sa paran osi vin en kontak. So, sa bann zanfan i en first line contact. Mon pe dir ou sa dapre guideline ki ganny swiv, dapre bann konsiny. Sa zanfan i en first line contact, e sa paran li, i pa en kontak ziska ler petet en zanfan i ganny konsidere konman en ka sispe. Ok, Madanm De Commarmond, eksplik nou lo kote ki arive bann paran ki zot zanfan pa pe al lekol demen. Bon, nou ekspekte ki bann paran zot fer bann laranzman ki zot kapab, swa avek zot landrwa travay, oubyen i annan ki ordinerman zot pran konze, en pti pe parey letan bann zanfan i ganny vakans. So, sa bann laranzman, par kont, si i annan lezot laranzman spesyal ki zot kapab fer, then zot pou fer. E avan nou al lo gran tit, nou zis pas en pti moman revi sa ki pe arive isi an sa ki konsern viris korona, zis pour fer zot rapel ki annan en trwazyenm dimoun ki'n teste pozitif avek COVID-19, sa i en Olandé. Zofisye lasante in dir ki i pe kontinyelman idantifye bann dimoun ki ti an kontak avek sa bann dimoun enfekte pour ki zot osi zot a kapab ganny teste. Swivan sa nouvo devlopman, tou bann lekol lo Mahé pou reste fermen apartir demen ziska nouvo lord. I osi annan bann lekol prive ki'n anonse ki zot pou fermen. Dan kad lezot mezir, i osi annan restriksyon lo vwayaz bann bato krwazyer isi. Pasaze ki pa sitwayen Sesel ki sorti dan serten pei ki pe pli ganny afekte, ki pa pe kapab rantre isi, e Departman Lasante pe osi dekouraz bann gran rasanbleman piblik e pour dimoun swiv byen bann konsey ki pe donnen. E avan terminen, annou revwar bann gran tit nouvel. I annan en trwazyenm dimoun ki'n teste pozitif avek viris korona e swivan sa, tou lekol pe fermen apartir demen. Serten motoris pe konsider konmans en petisyon lo tes ki ganny fer lo karbiran ki lakonpannyen SEPEC pe fourni. Lasosyasyon Loto Lwe pa dakor avek logmantasyon pri lokasyon pour bann kiosk ki zot servi kot erport e zot pe refize aksepte sa desizyon ki SCAA in pran. E vwala, se avek gran tit ki nou'n ariv alafen nouvel.